Sa. Bala. 1 John chapter 3 verse 3. 1 John chapter 3 verse 3. And everyone who has Pa ga kingai taro. Ga kingai taro. Matthew bung 4 chang 10. Pakai. Ka Pathen. Asimo. Pakai a Pathen chu. Apai chu indang. Ama ding bou hovin. Philippi bung 4 chang 8. Philippi bung 4 chang 8. Nangho Pakai a kipah thanom jing un, kit le jing e kipah thanom jing un. Okay. La khat sa le ka dei e. Bless the Lord, bless the Lord po se. Ai le pite. Nang chu, nang chu na. Thi le dam sa ro le. To na ban nang la to. Nang ding, chang ding, ban ban in, chal chat chat, chal chat chat in, ta hi, i chal u hi, ya chu, ipi bol a pha ham, ipi toh a pha ham, i ka kimanchah le, Pathen lunglhaina, u le nao, mihem lunglhaina, ka hi ham, ti hi, i kiham bol lai tah ahi. Kipa um tah in, tu kal a jong, tong neo in an sang jong a choi in, a le ge sang na pi in, a le, lang hi pi ni na che na vai jong chu, a tam jo, ama na pu ro kit na lai ka bang in, am kit na. Hoi jong le, pi ni jong na ka chi in, insung mi, ta chu kimanchah u ahi. Ahile, tua hi nom leu hen, da leu hen. Johan hi, Moreh langa sikul ong a khat a tong dinga che le ahitai. Johan koma ka seinom pen chu, akhatna a, Moreh khopi cheng jouse hi, koimacha mi pha umlou ahi. I sopipa ngel jong mi pha umlou. Amahon jalou le athi ma diu ahi. Ahivang la, koi chu ka lhem lang, kei ka tong dem ti ngansen. Hitabang ngansen chu jeng ahi. Thulih thuchang um mong mong lou ahi, Moreh khopi a hi. Na pa ngam khai in, Moreh a chu thudih mong mong umlou ham atin. Menal pang a hon them cha khat ana ka ti. Iti um ham ti ka a cha ti. I suh te jong mi um am, a to te jong mi um am, mi man thei um am, police ho um am ti e. Kol sepai ho, phailang sepai ho um am ti a kidong tu. Um le um e kiti, umlou le um poi kiti. Menal pang le gate number 2 atiu, kikah lah a cha khat na ho. Thudih um e. Mun dang mong mong a ho. Akive ho jong ho. Nupi ho jong ho. Aton jong la ka mang e tiu, aman jong la ka mang e tiu. Thudih mong mong umlou e. Hitabang a kimanchahna khopi khat ahi. Hia chu, Moreh khopi a ho chamna jong um theilou. A Pathen ahouna na avang uva ho. Decoration a ho. Mo jalou le thi ma diu ahi. Decoration ngansen a ho ahi bou. Hitia ho, ho mang ahi ve. Hia chu chingthei tah a na kiman ding ahi ti toh ka seinom in, ahile, ani channa hi, tua ho deuh van sei ho jong chu, pha e, kipa me. Ahinla, alanga khat in tukan langa lhon a khat kholang peh a, oja na pan lhon jong chu, agel le, ka mang jeng e. Ahivang in la, Johan in lampi hin gong in lang, tabang khat a, chenna gena, kitup dom khat, nan mu thei ahile, Na ni lhon a kholanga na um lhon ding chu ka ti le. Na. Chuti lou ahile, Bible in jong, i Bible in jong, nupa kiti hi, i khen sot lou ding ahi, ati ahi. Ahile, anina asei kit chun, kingailutna pun theina dinga, chomkhat khat kikhen kang ding ahi, ati kit. Ahui che jongle, hapta khat, hapta ni kikhen kang chu kho lou ahi. Ahile, alha, alha, kum a kum a hung kikhen kang ding kiti pa hi, ti pa hi, hahsa hi. Kei jong Moreh pastor le ngai sol lou chun, lhakhat lhing ding ka ga um in. Lhakhat lhing seh ti ding ka ga um in. Ta chu lupna touna imacha kan bol a, kan suhtup phat na hi, in langa ka hung a nanu le Kimboi. Sen lai, Kimboi ka hung pui lha a, ya chu, hung kimang cha cha. Ka hung kisuhtup doh mo le, Tongkoi langa, Tongkoi Dahtum langa na che de ta, association hon. In phatsah kit le, Tongkoi langa ka che kit le. Ahile Tongkoi langa, phailei jong, Chohlei jong ka kimu ahitai. Ahile, ipi ham Kanglei jong lho ding, ti ho. Ka gel lai tah in, Molrol houbung in, Dahtum langa, Tongkoi langa, nam sot ding, sangin hung kile in lang Molrol a, Hangoi pat missionary project a, chairman ana pan de kit. Ka hung kile kit. Ahile Molrol ka hung lhun le, kihol det ding tamtah, ipi ham kan bol kit le, council maman, Central Church Pastor ana che le, anti kit me. Ahivang Pathen natong ding kihi a chu kida thei lou ahi. Thei pon ta ti chu um thei lou ahi. Hijeh chun, association ho, convention ho, ei sol solna chu ta chu kana che a, ahivang a la, ipi ti sei dam, akhoh pen chu Pathen suhmil ti vang hi, ka bol lou ahi. Jingkah nilhah seh a, jingkah le houin a kitao a, nilhah le nanu toh, keini seh seh kahi lhon vang a, maicham kasem lhon a, ajacha taona kaman ji lhon ahi. Ahile, phat seh le, ta chu Pathen thu kisei a, kimangcha hi. Atang chu sikul oja ahung kiti teng le, sikul oja jong chu pastor toh bang mama hi kit ahi. Na student ho, ahilou le, nang, kiloikhompi ho jouse chun, Pathen ahin hetdoh theina dinga hi, ipi ham, thudih lamdih a nache a, asun ajan a Bible toh kikhen lou a, hinkho naman ding. Ahile, seinop balbul jong nasun, ahithei chan a, oja ho lah a jong le, ahile, student ho lah a jong le, Pathen thu a nakilamkai a, Pathen thu a nakituhlut ding hi kadei mama jeng ahi. Kei dei chu ahipon tin, Pathen nang dei ding. Saint John School a chu kum 10 katoh chat, chowkidar lai pan. Saint John School a chowkidar a kihi vang a, oja hon, he pui ti soh kei u. Chapang hon jong uncle ti soh kei u. Oja hon in jana u chu hoilai tah ham ti chu tuna kasei lou nom e. Yusan ho ho hai an kipolut nu oja hon. Office sunga don le hu nu. Ta chu kei jong chu alah uva katou e. Ta chu kadindoh jeng a, ahipoi, oja ho lunghang hih uvin. Ahithei chan in, sikul le houin hi thakhat ahi, kihilna mun ahi. Hijeh chun sikul sunga tabang bol hih beh uvin. Abol nom uva jongle, in sikul pam lang khat a che uvin lang, aron uvin lang, aron jou phat le, hung kit tauvin. School sung vang tabang bol hi be vin ta. Ka tao tho jing a le. A chi kal sia chu, Pu Hem in, a ja nom poi ti va. Ju don ho jong. Ta chu hung kitim va. Catholic school ahi. A Catholic ho chun la, ju don chonset ahi poi ti ve na. Ahivang a chu ken. Catholic thu, Baptist thu um poi. School le houin thakhat ahi. Hia chu kihilna mun ahi. Hitabang i bol lou be diu ahi ta. Ka tao tho jing a le. A kalse chu, a bol kiu a kham khat to a hung valut nau jong le. Pu Hem in na he ro ante kiti va. Ta chu kitim ho ji ahi. Chan nge a chu, school chowkidar kai vang a. Hiche ka bol seh seh jong chun hiche school chu ichan a, a sep doh tam ti chu. A gel leu chun. Tang jong in jong. Ma jong chan a, Bible kipu in lang. Bible jong ka chohpeh ahin. Bible ka chohpeh lou hi. Hou neo ka chohpeh lou pi chu na. Nono jong ka chohpeh talou na. Chohpeh lou ham. Seimun jong ka chohpeh a. Apa Thangboi a kipu ta chu Seimun Bible. Su chom jing o. Su chom ta o. Ichan gei a chu, Pathen thu a kituhlut phot phot na, Pathen a kingap lhah phot phot na le, Pathen a lampi ti vo na hi ti hi. Tumei ko tin, anin, la chomkhat sa khom mai tin. John Vaikon na ding. Ala tuni Pathen ni jong ahin, hia chu tate naote hon. Ai, thei chana Pathen thu a kipolut lou mi chu, losam teitei ahi ti hi, sumil pou te, ti hi ka seinom. Ka vailhah nau. John seh hilou, adang jouse jong. Ai, thei chana. Maicham ha sem mai sem va. Pathen a ha pe kipelut diu. Ka tepna nom ahi. Jesu melhoi an ti diu ha. Na. Salvahen. Amen. Kalungsung sal.